Jadi aku tadi habis selesai bikin sweet soup ya. Ini buat minum apa yang namanya sup manis. Ini dari buah apel, satu buah apel sama dua buah pir. Terus dikasih 4 biji kurma cina hongjo ya. Ini dia hongjonya, ini saya potong, bijinya dikupas terus dipotong jadi satu jadi 4, terus sama dikasih jamur putih ya, seedley kalau di sini bahasanya. Ini rasanya manis ya guys. Terus dikasih ini putih-putih, ini namanya apricot ya, nih loh. Nah ini namanya apricot, bahasa sininya apa aku malah lupa ya. Ini tadi aku rebus 30 menit aja ya. Ini buat kalau misalnya batuk kasih minum ini aja, nanti reda, cepet sembuh, cepet reda juga tenggorokannya kalau tenggorokannya sakit gitu ya. Jadi kalau di Hong Kong biasanya itu kalau musimnya musim kayak gini ya, bulan-bulan 3 itu kan cuacanya nggak menentu, kadang panas kadang dingin, jadi dia cuacanya itu up and down gitu, sering turun. Kalau malam kadang turun ke sekitar sampai 19, 20, nanti kalau pas siang naik lagi jadi 24, 23, 22. Oke, udah gini aja. Ini nanti bisa langsung diminum ya. Oke, udah. Oke, jangan lupa kalian semua dimanapun berada jaga kesehatan. See you.